Lala ɗi sila. Utheni na u-enough ngathi uyahlupha namhlanje? Ngathi uqala yififa. No more. Enough, enough. No more. Hayi man, sihlupha man. Enough betheni. No more katata. Enough, enough. No more katata. Gaga kusaba ndimphathe. Hayi, ngeke. Hayi bo, kutheni kakade ungafuni ke ndimphathe u-enough? Hayi bo, ayonto. Hayi bo. Uyaqonda uba u-enough zange noba selile ebusuku awufuni ndimphathe. Ngoku into engenziwa ngapha. Njani ndingamphathi umntanam? Hayi bo, umntanam nam mos. Uyaqonda lo mntana noba ulila sowuphandle wena uxola ungena apha endlini ubaleka. Yewe. Kutheni? Ndingumamakhe, funeka ndimnike uthando lu-enough. Ndingutatakhe nje nam. Ngoku. Enough. Enough, enough. No more. Hey, hayi kodwa iyandixaka nyhani le nto. Because ndibala kakuhle ngoku enough uzawugqiba inyanga esithathu ngoku. Oko ubuyile naye nineveki ngonifikile apha no-enough. But mandingamphathi. Hayi bo. Yeah? Hayi, akho nto ikwenza. Hayi iyandixaka mani. Ingathi ikhona le nto funeka ndingayiboni kulo mntana. Ngathi ikhona into funeka ungayiboni. Enough. Into enjenganto. Kuthe ungafuni gam. Enough. Yabo. Yho yho, no more bethuni, no more. Ma kutheni iimpumlo zalo mntana zinje? Sinjani? Enough. Ngamjika umthi lo mntana. Myeke, ya good. Myeka jonga. No more. Enough. Enough. Yema kutheni iimpumlo zalo mntana zinje? Sinjani? Hayi. Yaqonda abantwana bethu bo bayi-5. Bayafana. Ngoku. But u-enough man. Kudala ndiziqaphele ezi mpumlo. Ha-a man. Ezi mpumlo azifani nezabanye abantwana aba. Isisinyanzelisa uba umntana afane nabanye abantwana. Abantwana bo bayi-5 bayafana. Ngoku. Ngotheni yena u-enough ungazufana nabanye? Sisinyanzelisa uba bafane. But abanye bayafana nje abantwana bethu. Hey, hayi ndinayo into ethi ayingomntanam lo. Nayo into ethi ayingomntanakho. Bayafana abanye abantwana. Kutheni u-enough engazufana nabanye abantwana? Ayingomntanakho. Oyena mntanakho nakuphi? Aba bayi-5 ayingobakho. Aba uthi ngabakho, ngabona ingengobakho. Yeah? Uthini?